kero mwana asomire atamisetie ekerasi ekero komisie ekerasi oikera 20%, then tekonyareka nokora amatemu ekiara amatemu nabwata amachiko aye omwana osomire osoire ekerasi buyariganiri gokora amatemu oakanire efees ere required na bagokora amatemu gagokora gokora amatemu aria abarimu twa mark bari tora abarimu internal lecturers university ekero twakorire marking egento kere kurukwanga moderation. Yes. Aba lecturers once pito chamo twa moderate twarora gose onye namageti amatemu mwana oyo buya namageti etokurigereria omwana aso mwana yani script kere booklet igegwetera through moderation eye korokwa internal moderation. Ekero twakorire internal moderation amatemu aria abekwamo onspi lecturers bechi university chinde bali babwate qualifications gochakera senior lecturers professors korwa sichi university chinde korwa chi university cha Nairobi Moi ao Kenya gose isiko ya Kenya bachichase university yeito barigereria kero omonto agochori onye ngosomia egesongo na ekenyamorero ndobwate external moderator ogocha naende origereria onye nakoreta amagoso ase okomark na bagontebia ase nakoreta amagoso naende anyare kobeka marks aria abe buya. Bono mwana takonyora ng'a tabwati haki haki igero ase omwanafunzi okorera amatemu naende ekero mwanafunzi oyo amatemu aya akoreirwe external moderation niga akoirana ase department ya kere department yarigereria amatemu aria ekera iranire yasoa ase school level baya discuss naende yamenya gosoa ase akorukwanga deans committee ekamiti eye niga ekorigereria ng'a amatemu aya mbuyare yanyanchera ekero ya amatemu ancheirwe ase deans committee ngoikaransa nda ase deans committee nabo igo no oyo minto bosire ase eng'enchare dean ngoikaransare ase deans committee. Ekero twakorire deans committee amatemu aya airwa ase akorukwanga UCAP einere ase college einere enseme nene mono yokorigereria amatemu aya. Ekero twakorire airwa ase university eyere Masinde Muliro University of Science and Technology. Yes. Airwa ase akorokwa senate senate yarigereria ng'a Turkana University College mbuyego kora amatemu abo nkobwatiere lichiko baya etia ekera etiwe aira na seito Turkana University College abekwa ase system ya ERP. Ekero yasoira sama ase ERP omwanafunzi noene ekera are nkasogo na bakorigereria gwetera ase portal ili nabatebi ya www.tuc.ac.ke otumie namberi yaye ya admission onye admission namba yao kere totebe ng'a kwasoete omwaka orioerete 2025. Oh yes. Enamba yao igere 001 nigo okoyerigia kwayenyora kwaroranga amatemu aria yao ngwakorete amax yarenga obekeire. Bono tenga buna ririkare abana nabo bari gwika bang'ainereria ng'a nche matemu tindabekero. Yes. Ndobwati missing marks. Exams. Ndobwati mang'anayo. Goika omwana atware na bakonyara korora amatemu aye